Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Khatkhati along ke-ongdung hele amu lapen magazine keneplong. Matijong niphai 23 arni Khatkhati Police Station keparlo Khatkhati SBI athengno naka check post along arni kangsam apor Dimapur anatthu pen kevang abus along kiri kuruk dunsi ke-ongdung hele amu lapen AK-47 magazine lapen RPF Rapid Action Force a uniform ape ari phutup, medals, bank documents lapen kaprek kaprek nepponlonglo. RAF personnel Arun Kumar arta ningkan 20 lapen inut abang Arun Kumar arta ningkan 18 atum Dimapur Railway Station pen Manipur kedamji aphan chesik ahut banghini kanghu atum hele amu lapen magazine lapen kaprek kaprek kenangsot ahormu abag inghu pondetlo. Aphi chu Khatkhati Police atum joijoi pen birta longsi Khatkhati naka check post along keton pangchingsi banghini kanghu atum aphan nepponlonglo. Kachingnang chek kanghu atum amen lake Bhargav Bora asopo Gagan Bora arta ningkan 23, Giru Kamuk, Nagaon asor lapen inut abang amen lake Moti Taufik Ahmed asopo Mahamad Taufik Ahmed arta ningkan 39, Velogur banghini ta Nagaon asor pusi pangthekponlo. Khatkhati Police atum banghini kanghu atum aphan karju patertok asai aphan lamhoi pabonponsi hem kangsam thapthotlo pusi Khatkhati Police atum pen pachinipon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. District Transport Officer mate DTO atum pen Manja Langvoku atovar along keton kelang asai kedeng. Matijong niphai 23 arni District Transport Officer Bikram Madetia Gogoi pen Manja Langvoku atovar along keton kelang asai kedengpon jasemet hor kangri kangkrang pen gari kevek atum aphansi langponlo. Lapen bike kevek atum helmet, driving license haihui lang chari asai kedengpon. Picnic kechodam pu pen hor kangri kangkrang pen gari kevek atum kangri kangkrang pen gari kevek kachingkoi pen areng ahu keso lapen kithi kejang aphai dopiklo. Lasi kachere pen pran kejokji aphansi bangso asai kedengponlo. Non malom hor kangri pen gari kevek atum chiklo 3 aphan driving license kangthan 599 atum aphan ingthanpon-etlo. Lasi hor kangri kangkrang pen alongtin picnic spot along tame keton kelang asai dengponbomji, hor kangri pen kevekvedetji aphansi sai kedeng puta than pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong News. District road safety কমিটিৰ ফালৰ পৰা আগন্তুক বৰদিন আৰু নৱবৰ্ষৰ শুভেচ্ছা থাকিল। আমি আশা কৰোঁ আগন্তুক আমাৰ নৱবৰ্ষ, বৰদিন, আমাৰ যি উৎসৱমুখৰ পৰিৱেশ, সকলোৰে কাৰণে ছেফ হ'ব। আমাৰ বিশেষকৈ ৰাস্তাবিলাকো আমাৰ কাৰণে এটা আমি ছেফাৰ ৰোড সম্পৰ্কে দিব বিচাৰিছোঁ। সেইকাৰণে সকলোলৈকে এটাই অনুৰোধ থাকিব যে আপোনালোকে এই উৎসৱৰ সময়ত আপোনালোকে ফূৰ্তি কৰক, আনন্দ কৰক, বনভোজলৈ যাওক, কিন্তু আপোনালোকৰ চালকজনক যাতে drunk and driving কৰিবলৈ নিদিয়ে, নিচাগ্ৰস্ত হৈ যাতে চলাবলৈ নিদিয়ে। আৰু এইখিনিতে আমি district road safety কমিটিৰ ফালৰ পৰা এটা কথা স্পষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ, যিবিলাক গাড়ী, যিবিলাক কমাৰ্চিয়েল গাড়ী, বাণিজ্যিক যান বাহনৰ যেতিয়া তেওঁলোকে কোনো পিকনিক পাৰ্টি লৈ আহে আৰু তাৰ ড্ৰাইভাৰক যদি আমি ড্ৰাংকেন অৱস্থাত পাওঁ, আমাৰ এই ড্ৰাইভ চলি থাকিব। আৰু তেওঁলোকক ড্ৰাংকেন অৱস্থাত যদি পাওঁ, তেতিয়াহ'লে অকল ড্ৰাংকেন ড্ৰাইভিঙৰ কেছেই নহয়, তেওঁলোকৰ পাৰ্মিটখনো 3 মাহৰ কাৰণে ছাছপেণ্ড কৰা যাব। গতিকে মই সকলো বাণিজ্যিক যান বাহনৰ চালকৰ গৰাকীলৈ অনুৰোধ কৰিলোঁ, আপোনালোকলৈ এটা মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ মই যে আপোনালোকে আপোনালোকৰ চালকজনক আপোনালোকে কৈ থ'ব আৰু আপোনালোকে কণ্ট্ৰল কৰিব যাতে কোনো ড্ৰাংকেন ড্ৰাইভিং নকৰে। আজি ইয়াত আপোনালোকে কেনেকুৱা ধৰণৰ কাৰ্যসূচী? নহয়, আমি এতিয়া চাওক, যিবিলাক আমাৰ পিকনিক স্পট আছে, আমাৰ পপুলাৰ কিছুমান স্পট আছে, লাংবকো আছে, আমাৰ চিলনী আছে, এই যিবিলাক আৰু আমাৰ কাঠিলাংচৌ আছে, যিবিলাক পিকনিক স্পট আছে, সকলো পিকনিক স্পটতে যিসকলে পিকনিক বনভোজ খাবলৈ আহে, তেওঁলোকক আমি স্বাগতম থাকি জনাইছোঁ। কিন্তু আমি তাতে ড্ৰাংকেন ড্ৰাইভিং হ'বলৈ নিদিওঁ। গতিকে যেতিয়া আমি ঘূৰি আহিব তেওঁলোকে পিকনিকৰ পৰা, আমি সকলোকে ড্ৰাংকেন ড্ৰাইভিং চেক কৰিম আৰু এই চেকিংটো আমাৰ তেতিয়ালৈকে চলি থাকিব, যেতিয়ালৈকে বনভোজৰ বতৰ থাকিব। ছাৰ, ইতিমধ্যে আপোনালোকে কেইবাখনো অনুজ্ঞাপত্ৰ, লাইচেন্স আপোনালোকে বাতিল কৰিছে বুলি শুনিছোঁ। হয়, আমিতো এতিয়ালৈকে আমি 599, অৰ্থাৎ প্ৰায় 600খনে আমি এইটো জানুৱাৰী, এই ডিচেম্বৰ, এই নৱেম্বৰৰ 30 তাৰিখৰ এইটো হিচাপ, 30 নৱেম্বৰলৈকে আমি 599খন আমি লাইচেন্স আমি ইতিমধ্যে ছাছপেণ্ড কৰিছোঁ। আৰু এখন গাড়ী, যিখন গাড়ীয়ে ডিমা হাছাওত এক্সিডেণ্ট কৰিছিলে, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ নম্বৰ, সেই গাড়ীখনৰ আমি RC cancel কৰিছোঁ। আজি ইয়াত যিসকলক আপোনালোকে বিচৰা মতে যিবোৰ পোৱা নাই, সেইবোৰ স্পটত কেনেকুৱা ধৰণৰ? নহয়, আমি তেওঁলোকৰ এগেইনষ্টত কেছ ল'ম, কাৰণ আপোনালোকে জানে যে drunk and drivingৰ ক্ষেত্ৰত যদি 30 mg, 30 milligram 100 ml ব্লাডতকৈ যদি বেছি হয়, সেইটো এটা হিচাপ আছে, ইউনিট আছে, তাতকৈ বেছি হ'লে এইটো আইন বিৰুদ্ধ হৈ যায়, এইটো ড্ৰাংক ড্ৰাইভাৰ বুলি ধৰা যায়। গতিকে তেনেকুৱা আমি তেওঁলোকক কেছ ল'ম। কাৰোবাক যদি অতি বেছি ড্ৰাংকেন অৱস্থাত পাওঁ, তেতিয়াহ'লে আমি তেওঁলোকক ডিটেইন কৰি থ'ম, কাৰণ তেওঁলোকক আমি চলাবলৈ যাবলৈ দিব নোৱাৰোঁ। ইতিমধ্যে এখন আমাৰ উইংগাৰ এখনত আমি দেখিছোঁ যে ড্ৰাইভাৰজনে কিছু পৰিমাণে অলপ তেওঁ হিচাপতকৈ বেছি ড্ৰিংকছ কৰি, ড্ৰাংক ড্ৰাইভ কৰি আহিছিলে। গতিকে এই উইংগাৰখনৰ হেৰি কেঞ্চেল কৰা যাব, মানে ছাছপেণ্ড কৰা যাব তেওঁলোকৰ পাৰ্মিটটো। ধন্যবাদ। Matijong niphai 23 arni ahir ingtangrak pen gari kachetong Bokajan Police Station keparlo Paklangso pen Hanjanglangso adak National Highway 39 atovarpi along Tata Sumo lapen roller ahir ingtangrak gari kachetong. Silonijan anatthu pen kevang AS 25 BC 8928 Tata Sumo Dimapur anat kedamji pura gari katirvar abang kepaprap ving ajok Dilaujan pen kevang aroller aphi anatthu ahir ingtangrak pen ketongdun ajok Tata Sumo along kachethapdun atum areng ahu sonanglo. Kopai kimi non amat apran kedam abang avelang. News Desk Report, Karbi Anglong News. West Karbi Anglong Labour Union amaiphu Manob Kramsa ahin pen kadokave Karbi Anglong along Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi arat kedo-an lapen Christian adhorom kirim arat kedo-an aphan Hemphu Jisu Khristo arnam ahirjume hangsi Christmas akardom lapen ningkan kimi 2024 akardom pachiriklo. Kardom. Kardom. Pini tarik 23 lo, pini Karbi Anglong along neli kachinghon abangphu bangphi atum aphan sitame isi birta lo je ilitum la non kevangji tarik 25 laso Happy Christmas akardom pajirlo, kardom. Lasi ilitum dak la Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong sitame ilitum la, ilitum Hemphu Jisu Khristo aphan ilitum akorte lapen angjir alanglitum kekroi kedo-an atum aphan sitame neli ahin pen suri suri akardom pajirlo. Lasi ilitum abangke pirthe along kevang labangke ilitum abangphutin atum sitame isi arnam ke kedokok lapen arnam aphan ilitum kachiki abang kenangsot apotsi labangso tarik 25 December laso Christmas ahut la Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi abangphu bangphi atum aphan an sitame neli ahin pen nanglitum aphan akero pilo. Lasi nanglitum lapen la Hemphu Jisu Khristo labangso arnam aphan kekroi atum an atum aphan sitame neli ahin pensi langsose nanglitum keklem kedam pen chenglo. Lapen ke nelitum Labour Union atum sitame neli pen chenglok, nelitum keklem kedam kechok kechokche kele kelele do-an sitame alangli Hemphu Jisu pensi nelitum aphan diyapo pusi nelitum ningthe ponlo. Lapen ke ilitum pirthe along kevang ke ilongso aphan chot apotsi ilitum sitame abangphutin atum ta arnam aphan abang ilitum kachini abang kenangsot pusi neli lamthe pini labangso nanglitum kedo-an abangphu bangphi atum aphan sitame than pachinilo.